Hello guys, Christopher. Hi guys, my name is Jeeper Garcia. So karon guys, madumi sa pinakatumoy-tumoy nga bukid ri sa mo og pinakanindot. Sama na siya nga bukid atong atuan darong guys, medyo layo og sagbot kaayo pero kaya ra kayo maong ubanin ninyo guys. Let's go. So karon guys, sugdan na natong baktas. Let's go. So karon guys, naanami sa tunga-tunga sa bukid nga among adtuan. Medyo hangot na kayo magpagulay sa amin. So karon guys, nakapauwi naman kami. Padayon na punta padulong dito sa bukid nga among adtuan. Hey, let's go. Let's go. And guys, medyo sagot kayo guys. Pero kaya rin ni guys para sa inyo. Let's go. So karon guys, hapit na tumabot sa tumoy-tumoy nga bukid ri sa moa. Kamay na lang pagantos. Mabot na ta. Apat na tumabot guys, medyo hangat na tayo. 2 hours na tag binaklayay. Kapit-kapit na guys, medyo ano siya guys. So, medyo mapit ko na rin dapita. Kamay na lang yung pagantos. Mabot na ta sa tumoy-tumoy yung bukid ri sa moa. Grabe, nakakaloy. Okay pa ta, okay pa ta. Go, padayon. Gamay na lang pag-antosan eh. Abot na ta. Ang dala namin lapita. Dali dra, dali. Tabi-tabi, gamay na lang pag-antos. So karon guys, nakita mi piso sa langgam diri sa mabo nga kahoy. Hasta ka cute. Ka cute sa anak sa langgam ara oh. Singot na kay ta guys. Grabe. Kaya to. Let's go. Kaya pa pre. Kaya pa. Let's go. Come on. Grabe ka lisod nga lasang. Oo ka sunod mo. Dugo pa dito taman. Grabe. Kaya pa ni mo ba di? Kaya pa ni mo? Good. Yes, niabot na kita guys sa pinakatumoy-tumoy nga bukid sa mga pinakanindot ug atong lantawon ang mga view diri dapita. Let's go. So mao ni ang view diri sa tumoy-tumoy nga bukid guys. Mao ni siya guys, hasta minduta sa mga bukid, hasta minduta sa langit. Grabe. Atong lantawon ito nan guys. Kung sa kanindot diri dapita. Sa kanindot diri dapita nga bukid. Hasta labiya sa langit. Guys, asang nindotang view diri guys, oh. Oh, di ba? Lami pa jud kayong hangin. Woo! Let's go. Nindot kay langit guys. Makita lang yun diring dapita diri sa Malita, Davao Occidental. Diri lang yung makita ang pinakanindot nga bukid. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young.
praising our leaders. We're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young. I want to be forever. Kami sa akong kauban na si Jipoy Garcia. Smile ka muna bro. Pauli nami guys og diri na lang kutob unta na imo support sa moa og naay mo share. Dagan salamat. Bye bye. Bye bye.